and one say woman in sensitive now be mama you proud na me do abetina me show you so e do wa me ho woman be me bia me dada wo Christianity bravo wo be start no a wo be adwuma na wo ho be ye bravo Christianity once I me dada nko wo be bi no metu me tro nya me ka me boa me wapon wo kwanye me fofra me bu ama wo ba no wa pie ma ba chensi mo enti no one style bompaye mami na me nya hoden na adofo so omo beboa wo no omo nya hoden te say anti Irish the wa American na enipa bebre asene emails omo pese omo boa wo na kaye de wo kokra na anti Irish say ma wo nidi na wo mia kakra January pepepe wo start adwuma so ati maka wo asem nyina awie wo kosua no me be kuhye ho me god daughter kuhye me kwata chima de oyɛ manimu no me ama ha dan ama wo tachima ho na me ama monitor na me dase wo bedru na ase se be wo tweso wo se wo tweso na be tie si tachima ya eni ajoro de ntomagu hyem na make sure ma afia papa na me ama monitor ambisi wo be hwie adwuma no aya ababa wa mama betina magiwa wade amen ama bravo Christianity we hunu say logo bi eje me say champo wo bebe mo na atiafosa wada wo no ma e de na wo ka na wo de akire adofo mpeso mo boalen den ne wa e fedodo Linda you who did you what na wo nyame wo be hyew eja nkaba wo nyame be hyew Patoni America nse me da adofo nyina ase obia wa yi bibi wa nkwala hu bia Kristo Yesu won hira no onye ne kese onye na koma so ade nyina ama no nyame ma be oyi firi ya won hye ho ma minim se sa ye adoye wei ema anibiase ana hawa na se so hwe kese bia nto onda Kristo enye o nyina kese mo hu ban one wo ma no asefo nyina nyame fifiri wo mo ewa kuma pem amen amen mame mo kwahi lamina me enwie my bontwe on reception pacho yenwie na on reception abusuafo sompa chede dwumadi ayedie yenhyehyɛ ya yeni enema amode gusu amode dum yen enche kra be ko London ni busika ne so a bedeja na kumase wo beje card ni bia e kire se wo betimi abeje wo niema kuku Veronica Jando patch of pictures and send me why am if I been to me status patcho enyodia 21st December ya wade di animu yi anopa no nso pepepepepe na ye che niema no e wo sompa nim ha wo ba wo card no a ye de ma wo no eno na wo de ba maame wo anya card ni bia emma nye se wo besu am wo sura be fia asase ano me fama agire ne bika kora de kwankran sanso ni sunwan wo mo so I register ti emegina ekunafo de animu bi beba be miemie nani ase abesu wo bra wa metwuro din bia wo betwuro din na woni card kora emma edin twuro no yamfa anyehwe card no ena ye de adwuma 21st ya wada 22nd eye sunyan fo no mo so e ba akogye wo mo de ewo night market ehwa on ba akogye wo mo de na 23rd enkransa eye memeneda eno so anopa no so ya wo enkransa wo mo dan no mu hwa na sene so se 6 January Heroes Park Baba Yara Sompa yani enyanka ekoto party enti ya registration wo orphanage home ibi na pese party ubabia brabe registration Sompa fie ha na wo momo sika so de beboa edwumadie no a numbers ne 0598 559 802 and 0241 272 990 edini eta one media any blessed foster miss only 5G eno ne yenom
anusuo no de bro nyan wanya bi wo fie dia ene what ya to mu da bi eton niema e de bia obenya bi ato Dr. Sellers nso na mu 21st clinic baby aso bo wura wa obenya bi no ane so obepusu ahoma ne na obepusu ahoma 0246 270 221 21st clinic sciatica expert no yen ene efrase no obi di yakire oto afinti twetwe wo na age wo ho anye bomode se ubetimi akọ 21st clinic 15 branches across Ghana na Kumasi we overseas be afa radio 0540311311 Gengen super papa alkaline papa bi potassium magnesium iron ebojuma papa onuma mamoja ni dia fristani yi blood circulation si adwuma eyi ayamutim free ho eyi heart burns ebohihie nyina so free water enu ti gi number no na gi water 0241 449 191 and 0507 379 474 where FTA fund a company woman common platform ya woman ma entity kwampa wo befa so aye dwuma sika ho dwadie na sedi adofo agyi mu sika twetwe die no ehu pa enti amfa ho ne adwuma bia wo ye wo betimi du ho agyim eye online business na aboa wo ama watimi agyi sika on your comfortable zone me pa che wo ba be ye dwumadie sonko ewo Kumasi Technical University K-Poly SRC Hall 20th January wofre adofo nyina wonye usika bia wo mount it ye kwa wo so penchwemu a fre kankam owusu country manager e was 0249 506 601 Lydia Fashion Arena say ye brocade lace cotton lace kente mani me maniema designer wear bags any niema bia di sese ye ma wani mo nyam daddy ye ko Lydia Fashion Arena ahojo roundabout ye wade beba hospital no achi 0593784494 0208 164 377 Tabita kum yekoso full alignment ukuyada free screening prostrate yekoso any diabetes what they talk say you liver infections ubo hihyew woni be ma da wa han mu hihyew wonso be ma utadua mu hihyew shawo massage papa bi ma herbal treatment and crying Madina Firestone Food Bridge so fully alignment takwa de sunyan 0202 347 647 BBC and papa akoko bronyi Boris B yebere eye hala yentutu cremonire bishop re apostle re ti wonso kwaje ode na hwe na entumi mu akoko no eye 16 copim 12 kg ne sere ne nsa ne bo krameduane branches ne de Bantama High Street, Sawase Market, Fantastic Runabout, Poku Trading, SG More Top High, Share Body Junction, 0544444453. Mr. Champion, Mumrem na into your bay for in cash. So, Mammy, Medasi. So, Mammy, Yamamra, Yabetu, Yabetu, Yampenium for. Na akamfo yawo amamre kasa akamfo abrofo enfantefo asantefo ekwofo ne ekwapinfo nyina ya akamfo na yedo yamamre pa na ye wotima pa na wo hwe akwade yasem ya na wo kan ya chese ne maame ne papa ewu ye no ye jeni mu esa eno ntini ne ebewie yi aba bewie na ne ameka ne se wuti aso se Awurade bo me ho ban ma me nyini nche Awurade ma wo nyini nche na wo ntira kwam no ade ba ade na wo yi Awurade twa wo ma wo nyini nche asama ya asof ma me aka ne nei enim awura no ya wo abrochire no so be hwa akodai sankofuo yi ene ma me
ene maami ya woto ya woni makoda ya waje akoda dia ne nanna no afa wo se so dia ne ba no wo mo no mutimi bie wo ma no ka se awurade yi ma yen kwatenten ya de ban ya de boa wo mo ya sabe wo mo ho akire wo mo so maami awurade nhyira wo mo mani age o mani age pass mo ya firi wonu mo ya atofo mo yi eye nhyira kese because obebe wie adwuma obepon no ho asebesebi o obenya stone se container na enafo na nia wodi wano akan onyankopon so no me shop say awurade watie no obeye so ama na buso we nso be bie kwan bebre e de amaw e wo obusua wo kunu ba bia ene o manyina so fa me ne mi sanka bie mu ne se so Sompa se entino ye betre wiase yesi 1/4 self contained na yatim yanko enehwe areho ne adwendwenti ye self contained yesisi ye ne ye ne yamanko atim no anka ne yesifia na atwa ahia eni se wo kwadwuma krampo na woni obi wo fie ono a ebusuane ni na waje oba bibia koso kama enne pesemi nkuminya na se ye asof maami Sompa Nkomo ntina akodai wo ba bi nipa da ache no mi busa se ebusuafo ebeba ne nche anaso wo ma ne nche na ewiase no ne ameka ne se ne wudua na wutwa enne mfitiase so no obi nim mfitiase akro wonim awieye so no eho ne asem no enne nkofo bebre edi areho ebi edi yaw wo mo de wo mani to sebe obi kura nanka ne maso ene odi nani ato enso ne mediri hwamo ebi anka afo obi won nchen a se ne pokwa no ye ofu obi won nchen na watiti ni pakro na wahwe ni pakro no daache eni pakro no so no so o sebe o obe ni femu de aboa enu ti ne ya kan se ne mesa ne se yenya odo ne yenya timma ne yenya humo bro ne yehu se sebe o sika Nyankopon de ama na nya nkwan wo de awade de ama awade de nkwatente ama wo de ahode ama se fa boa afoforo ne Sompa Nkomo ye pani blessed foster doctor AJ anuntina ama Sompa sabio ye bia ekoso na se ye kohwe nyanka so wo sports stadium mfichira on mo a na chese wo Nyankopon no bekoso bie kwante osofu ma ne meka ne se ne mo agye to mo se mo beye no a ye nyina so no ye beboa pokwa ne me ye nyina so ye beboa no ne ye ka ne se Onyankopon wo nhyira mo na akore so no ne meka cho ne se ne osofu ma meka cho ne di so sebe ma ha mu anya wo de kapchum na adesua no wonche ehwie bi afi ne wawie na chese wo ba be yi wadwuma watem ka cho no sene so from ko ba be sawo ehwa ware wo fefefe wate nyabote so from me dase judge wadawru ma me dase wodi e mi bodin na metuase oba pa osa wadawru ma toda ne ye di ho adanse ya ma ho kwane di ho adanse wadawruma we ya desrede na mesiro because ye ne nkrofo bebira nante adwuma ye yawuram babi kakra na wo hwe de we wo si ye adwuma no ene tema wo manipa ya na efe obi won mo beka so yin ni ana want to boss there you have a discipline the person who can control there so nyu obi a obe discipline kama enu chi no obetimi aboa ma ne ma de ayeye ye konkran se wo hwe ababa wo pa 7 preduasa e obi kwa konhwenanim patate beti ade besa bia no usa me judge no wafre no no wasendiska no wakasa kire no se wanya impact of Margaret ya untimi nya saade no eti wadawruma se you jaba bi ne yebo abaso a aya na wote waso no wotie na menko ba bia se me ankasa me wo fase mesrew asam no ye beka na ye panyin akan mi gye Yesu di mesrew mema de ufi mu a ye bewim anu de yemfa nchew ye bewim na so anya nyansani a obawi no akokwa wabra bo besen etitie de ye maami kan sabi woni wo ba bia wo o ye ni program ana wo de wade sede abeto ni obi ko be reject wo ba hwe maami o frew o dwina kwa no ho o se monto we ma no obi wo kwa na sky dia pa kwa ko bete so ko bedi esumi ni maami na koma ne na adwene onye bi sa eti bro ho ase wate na hye ni nase na ye hye nase na ye didi kon kakrakra so bro ho ase ya maami ni yem odo be hye mama niem papa eso pie ma ho obi na da ho
ana wa wonya hwe mehwew me o se some mistake no ene ye de ko obi ntimi mu asase so e ka nyankopon ko aho se onyankopon fo obi so so obo wa nyankopon na kana kuma ne yemfa aseda na so ko kete so bompa ye e ma brochirefo no omo nye sika e di bia ba ene omo di be ko hwedo ko to adwumanim na adwuma ya Ghana me man ko school eso nyame adawroma nyame de ye ko eti yire hu ne su adwuma ne nhira nya wo de ne tie ye maame ne be boawa ama wo so so wonya be papasi se wo ye adwuma na wonya sika na ne monyam ba ko se mpanyi bi ntima megye wonim e mo topre ensa so nyai ene hwe woni aha onyina no ne nyina sa ye kama jeje de me kan se wadawroma nyankopon hira ba me nyame hira wo yamisha na baba nam se bia obeye ni sei wa ya mana ifa de ne kontrata chiman na wa kosua adwuma me ama monita no ade mo obi mle dru me de wa be senior ma be twa adwaye na wo so yo ba se bi wa fi ni twemu a wo miem masem na adwa na me de ntomago ene boto koko boto na me de be wura mama no am wa ye kana mo tuwitima yamisha tile wa sembe ni twato a wo kade ama ade ahye me bo eni yetie foni nyina wo de hye ye bo ni ya stampo so de mpa bata wachi eni wo ma ye boa wo no titu ne ma arish ya boa me na ma nya mi shira o na wo anka me ntse na metie kama wumpo nya mi shira o nya me ma kwatenten nya me ma obi biara wo yi sempo ade aboa me kwatenten na ma me sha obo se ni asi e bi nsi bie mo abaya me bre me ho ase mo na ma sua adwuma mo pesi na ma hwede nya me be ye me obeya wo ye wate mi nyankopon obeya wo yiye wate e ma obi anada amen opem se wo bedru baabi na waka kira me se ma hia ba ma bi o so be wa tata no apon na me de wa ya tenase eni anti afosa na ya jiwutiri nsa na wo maame saman na koma toni yem wate pache medasi eja wo kwan wate o dani ko moko ya mo meje fafaka meje million baako na mo fanye kesika ye fen down shit man yo enti ebe kasa why show we why me balenda no atia donku ese ni mu amia ai we akra gas bravo crescent peso da ne shebre nsu nyame amakwan won wo kro no ebusua na chese lenda no na Sompa Nkomo London for Linda Du St Thomas Hospital ma bena Wendy original Mike ya be friend says ya oni beki vidensia na nabna pokuya owura kwadwo buo kuri ado na na akuya o Croydon na na akuya o Peckham ono ye Peckham hema ma Grace me pa chawo ontoma no ye wode ma Mike mu no o am the 5 ascend ti yensaka dia kan so obi so beje 5 naba ti nyame hirawo ewura mabroni Esther Josephine ewo Manchester Juliana Becky Mama Hana enso otonam na mama sewa enso otonam Thomas sewa yedamase ena weye Amsterdam mekuma Patricia Kweje wa wono ne danimu Sister Charlotte Nana Ama Udro Shelley Lizzie Abra Doris Auntie Julie Kwakubuadu Sister Nana Grace Arthur Nana Echa Sister Rose Portia Patricia Adwa Vida Christy Taylor Obapa Christino no Cynthia Gifty Sister Fosti Sarah Belgium Ena Germany Hunam Sardine Adwa Ishra Fina Emmanuel Osei Felicia na Lydia Adwa Ishra Fina Adwa Mechiaona Yenua ba Hunam Sardine Sandra Osei Bonsu wasende sumpache de ne de 1000 cities ena odi aba Adwa nyamishra papa na ye maami bia ba ha ipese busa no kwaso madam pacho ewie wada roma pacho ewie de boko pacho me gina mama me sister anti fosti na tete okay eke akosi ajuma wo UK Northampton okay pacho one dasu yo wasi me gina
enye donation ma enyanka Sompa chede ti 500 yada asimu receipt ni is a champo ya na dia man na wose enka njo so wa yada otu yo me so me yada na pa na obeba be shia we in person mad say ye be we na ni pa nti pacho ye wo ha na ono nti yada mase se makai ye nyanka yi wonyame so be kai mo ne bra esimu yada ase ai bi je mo fra mi kai mu mayen na sika de nam Sompa Nkomo so de aba no egu odu 600 pounds equivalent to 9,000 Sompa Nkomo me fan club or ni fan club e London t-shirt de omo de aba no ti mo fra mi kai mu na ye musa wo mo botai nti omo dis guy ba ye na fe mo malizi no metena se mo fra ni ye be tuma ko computer so adwadi ana yankomle ijidi ti atumu ye no akobiti nyane yaka bom se bronye ye bema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meetimu biem 0598559802 edin wo so yeta 1 media bronya bosone ne le to so aduonu ba ko ne beboja trada na de mo de dum yen no ye de ama ekrafo Sompa fadi amuye onu ko fi sumu sro efi se je muye je se bi si ja se mo so ma mi fu enyanka emudo omo mu ni bie so ne klase omo mu ni bie yo ni mi fe en so mo de afema mana ko so everybody won shira mo bible si bi ohu platform everybody be shira se mo ku platform everybody shira mo anu shira mo anu nya mo kese apapa mso be mo kese pa amen na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso se ye niema bi ense ye ti se mo ene yanwan so a yebeje mo amu ye bi afi etwa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi wo medi ho ya pa o ne nemre mu sa wo mfa wo a enye tabita clinic na wokọ me de heba de me nkobie mu ya kwa bre be kwa wo hu hwe ejadunya abotre na tabita de omo da soronku nti masichire ya de yi obetimi ahwe me mema sem so kofa mu o me dwonso so a me te yaw na se ne machi kasa tutume na me nan defense clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima no ene ye fene sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo srem woje wo ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abasobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi se 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eyayare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert
Adofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayasabia emprempren nipa dodo na do nani akyeremu wo ho na wonya wayaresa na one mo etiapa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wono mo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo kano so apatrapa new site ewo Kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye huhumu ana obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic ebebo Abe Herbal Matsia Kanoso Why you caring for me? Asking Abi Shop 75 Enterprise Empempradie Komadie Empetia Abakonkawa Nina Yedi Sisi Yehun Esipegem Emi Yenimunyam Deji Abi Shop 75 Enterprise Dealers in all jewelries say necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, any spares that hold running in Abi Shop Jewelers. Yenim frititi we din somade hunja dada ai wono no dido no etson en somade say wedding rings, engagement rings, dear pia ye on set wo ho ene ye woni baako Abi Shop 75 Jewelers what's the woji aware wo ye suna wo ye kojiemo ade bia e ma wo pa ni pem wa ho sisirie mu di de ode be hye waso de ode be tu kom de ode be to nsa de ode be to nine eye jewelries die eye Abi Kumase ye wo mrom plot 17 adihye market chi ho Abi Plaza edankese nim ejuma efo nani mu ejuara ko pem memenda anopa no nsia ko pem anwumre no nsia Abi Shop we bi mu amopa ne duduo mu atu ene baako nyina say ye jewelries dia eye Abi Shop 75 Enterprise Freyen 0598585219 and 0554304135 Abi Shop 75 Jewelry Abi Shop 75 Enterprise Dealers in Jewelries Abi Shop ye wonyame why you caring for me? Asking na se dia wodi ni da so Herbal ho danse yi die jama o ma ye bibi sunku bi ama on akosia na se wo de onim se de pressure any diabetes ayeme na finia misia ni da so Herbal Clinic no eno no ye dera dia si nyame ase da de mentumi nka na mom ye mfa bi so ma wankasa ukuru ketwa wono so simu sei se na STI ano gono any syphilis no na line no na ani da so Herbal na okoya onya na yaresa na o ma me so me ko honom eni sa matiasi ye o eni o madura nam wo mu wadura nkasa say ye stroke koko de wo pa wo hepatitis B ulcer fibroid onye operation da emema ye mmere ema o haw e wa fichi kromo eni pi sunsum yare eni sunsum haw nyina eni da so Herbal e wo ho ma Kumase o wabu akwa makro na kisa fitamu janse hwa Kropon or Farmers or Plaster Hotel from 0243 649115 and 0242 655 325 and Nidaso Herbal Clinic and Nidaso Mema wakoba at the Balidians Fashion Arena. Every dantani the Sikawano. Sawu a lazy papa, a bit is a bouquet. Lazy Ahuaya and the pizza and the kama. And now supporting lace and I walk at your present of Yasi. Can't say Papa Bia would that down who I don't sampa. Why he even an essay to me? Materials Ahuaya and the come morning mema and would be a mouth of war. Strangers in our pay. And now said the America say, Ronya Easter Eba, water sheds come be a papa child before. And Maya will you show what? Basa would what the apple be a begging at that if you are saying no. Seems I put more and swap to a saying no. And to my papa, dear Yeti, homes and also seems I would go. Nina episode, I will leave your
EDS Fashion Arena. Yetro Kwai Ewo Kumase Ahojo Runabout. Adia Beba Hospital Wa. Yemano A 0208 164377 0208 164377 and 0593 784494. EDS Fashion Arena na Enyema Papa nyina adwosioni ha. Fiafo ye ko ye nimna ye ne club members mo London ye mpanifo yi bia kwetwetwe nkomo. Hello Mike. Hello. Hello Mike. Hello. Yeah boy, modern say you be na Mike. Hello. Oh. Yeah boy, modern. Mike nemo e wo line so. Na ye no ma twetwe nkomo. Hello. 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 Yeah, tin cow Becky. Becky sa tin kan na me boy. Ba Anton. Hello. I be getting cow right too. Mike. Yes, mommy, it's one car. Tobo na so uju pa o Mike no. Pa jo mo ye. Ona me ado ye wo ye pa o nia. So fa me ba twa abotre. Awa ne demo ana. Awa bia me ye nya abotre. Awa de demo pa uraba. Me pa jo na Becky wai. E pa Becky wa line too. Auntie Becky na te say. Yango pa demo Merry Christmas. Thank you, darling. Na nyame ya dom me say ye started Sompa Nkomo yi. Oni erefua Mike ni Becky picture ne da so no. Mo na mu fra se wa London club members or hini ni fan club. Mo agiesi mu na so a me dom abegi atum. Nyame hram. Wati emaya. Na bronyai ye bo nyankai na musi da bi muntimi ntrase ti club members nso mo ba keka mo nsase endra mo de £600 equivalent to 9,000 Ghana cedis titi ho 90 million ena mo de aba na epesi ebusa mo botaye no ene de enti a mo di sky buy ti mo nkasa ma ye wa ye tie mo Yo ahene ye da ase ye ba Ghana August no ye ba studio ye no mo betwetwe nkomo kakra nti ye hye wo bo se nyankopon ye yadom na ode ebedu London a ye so ye be boabo ye ho ano kakra ye ne yadofo ne na radio bi koso Hello Becky. Yeah, line no I'm say a breaky. And I phone edum. Move life from Frew. Now the yeni a leasing casa. Na move life from Frew. Ebusia for phone edum. Move life from Frew. Ye bay Lizzie Elizabeth and one video na ready. But I'm fan to so my in fan kakai. Move Becky way na aha. Eti heavy pani. Yee. Where do you do for some where you need that? Said you for pa. Sada. Ghana funny we are say. More mammy onu ekura ni penny friend in sao. Abayu a we investi.
ayɛ ne national service ayɛ adwuma hospital moɛ de awie yɛ ne maame suro kwa akye no wɔn no kura ne ba ne nsa ne kun sɔfo prophet amankwa Peter heavy birthday fie no mu ni wɔadwane na menyi ni ɛnyɛ no korɛ difo anyɛ saa da ɔnyɛ saa maame ensu na lizi ebe fie ha ede na sembe dai ye bia abije ye ko ye first presentation eno so I ready ye ko ni fie wo no ma no so na so na ye hwe adofo ne etiefo no hwe dwumaso a wo mo de begya yen a ye na ye hwe emra ye ko jane so for Peter heaven bed so ye ko hwe lizi pia fechai e woni fie lizi na da achade edi kan amode ba ya e de command woni fie no eno so ne ye hwe ane ye dase ye breniti ye dase enti nanu ye nka bi hiem na bank adwuma kuo bi Africa so a e ba be ye na doye na lizi na di kan mi edi nkomo se okọ school ade a wo hia e laptop tina me bompa so obeba na nka dofo adawroma ya boa no atobia ma no na bang adwuma ko na bije wai gelap fo munya na muntwa ne de asande wo mu gelap all the way from Kaswa microfinance wo mu lizi video no ne ka wo makoma beye na doye 10,000 tete 100 million ode ba pen ye sister paako abrampa mu yima me wono so America ye friend no mampokua wono so de laptop no bae eno suni ehun prempren wade ni na gelapofo no nya no nko emo spaghetti and semina provisions niama bebre eka ho ai no de da no ye de nyina begu ha mamu hi ene yentimi sanfa megua ti ababa wana ba na eso oba no beje niema no na sede ho no ode ma omo de bre no lizi ate sai yo ne ye kan nyina wate de na woka dawroma de woka ne se media aseda manyankopon aseda etosonso ekoma sofumame ohini na bedwafo nyina nyankopon enhyiramu adame kasa anye de mesese mo fancheme obi ene ho no ma wabechem ade a mo amfa amame ni nyina mo de mame nyame kopon ko so enhyiramu na bankafo ne me mame o mbechem laptop so erwade momo wieye pa de mahworo ye hu bi erwade nhyema na mu bebia sika ni fri erwade enhye ho ma erwade ntine num nkyeremu afie besimi erwade mamu hu yare mamu hu epetu yare petu wo bia na samane bia da afi de dama kuma sunti amode sado ewe se brem no erwade nyama obi bia ewe Yesu Kristo Nazareth dimunti amen na ese school na te sai yankopon do mama ube wie da be pacha nyambo a next year na ube wie pacha na ese nkwara no te omonka pacha o ma no pacha yo mame ede na obeka awo bla wanim kakre Madam wase me na mi aso ase de dingano wo mo di anim de akorai sabato mo ni ma mo tie no nyame wo hira mo nyina yo me sa ngore ma mo se kwantete so ma mo me se mo djuma so enkwanya enhyehye mama mo nyina amen obi antemo nka yo na wo ma de ba so nyame wo hira wo bang adwuma ku no bang adwuma ku no nyame wo hira mo pa me sa ngore so ma wo mo so ya da ho de ebi ntu mo da ya de ayiya to me sa ngore wo da wo bibia so wa de na sa wo ahoden na sa wo nkwa yesi bibia we wiase ya so wo de ne kwa na se wo nkwa kwa ni ahoden na pa so bi eni so e wintimi nkomba nto wo ahoden na nkwa e be ye to me sa ahoden nkwa mo meda na achade ebra mbe nyina nyam wo hye mo ahoden mo nkwa kwasie mo yenso adwuma ntu pon enimu ndanda bia waka korai mo nyiso nyibi na se ada bre no da umina ya dase awo eti ya wielizi omo betwen ewo anim o mafre
you be the driver now we are me man be fa hospital ti be we obeba be fa ene o niema no dos why ntimon twen di for fa ne ko yenko mike aba hello Erefwa hello your line e break here aha Becky Kasani etie o me pa cho se me na me ka no em se August ni ye ba Ghana no correct ka se kwa ko boa ye ho kakra na ya boa adofo ne na bofo ano ye ba ye so Nyankopon adom ene wa ankasa wada roma yetimi boa nipa kakra no enti mo ma ye te se mo be ye so mpa didie for Christmas mo de boa nyanka ne afnafo ene mo brabafo enti aso ye de to platform ne so ye de to paid members anim and obia ye ne contribution kakra enti etoto ye nsa ase no sika ye nyaaye 600 Great Britain pounds and I dey aba equivalent to Ghana 9,000 cedis and that's 90 million cedis sika no and ye dey buy say we dey mo say ye nka ya sem tie ye ba beboa na ya somsompa e dey boa efunafo enyanka ene mo browafo na me hiramu na Erefwa won ka bi kakra nka ho okay yo and we dey me mama good afternoon papa Michelle bia me mama Merry Christmas so ya dia tum papa okay yo enti so the kika na some August na September near Ghana here ba studio ho ana ene betwetwe nkomo enti o my yet you say o be so we for December no ene catch we so okay yen so bet the bar na for na for ka be the bit ni the best support enti ne ba na yen so bet to for ni ma ni nyanko for kakra ene na bobo yen sa no e za ka nya no enti de me so kakra me waka ne say ohini yen so yes na da wase pa de me kan say yes na me aho de kwante de mawo ene wo ku ene kana for no mu ye adwuma say won so anya sa odo so do bua Ghana ma wan onye easy say what to wasi wo nyame show pa e odo awanya na sa odo no na fa bua wo mu na ya share program na every day ni je ho pa le mo anya boteka kra e man was also go that's about be our stress e de make kan say anya boteka kra mi ya ade ya na atwe abehwe na de amo ana boteka boteka kra mi sro na we no say no na as a club members nyina na omogigi sikai but on here nti o come obia tua bi na me pinna ka tell me mo ampa mo adofo a we hope say nyame adoma sister also be donation to Debbie next year no put me the dia dey aba ye dey koma girls schools no sanitary pass no aha na message na so what feel say can say yes so be our landing say wow fi so betimi abe join the club no aha still a kind of e ma to landing for nyina me ke obi ani me ke nti me sre wo pesa obe join bia na nka me phone number to a say still a kind of them money na support you nya na djuma ne nkoso enti me say me number ye 079 617 52 355 me repeat it more 079 617 52 355 enti me send am the phone ya don for bia wo pesa o join bia so ya mother father sister auntie friend bia o pra me kia na bekia ye be adem na nyina ye pa support and support you nya ba na djuma ne nkoso pepe yo Erefwa am ntia dofo na mo ma fishia pai oh yeah that's on him that say o mama ta kwanya we senti no me pampa so e me zin pam na madofo nyina se le mo first of all him pa cho ada pampa de best order na se pa mama ye beki kunu Mr. Mankwa yeah that be Mr. Mankwa sorry Mankwa ye beki send but na me beki kunu ga fa dia chrewo nikunu ni ye fa no Louis Nia Konfofie Mr. Louis Nia Konfofie Fofie yeah na out me no of akwesi anka akwesi ye dana sepa oni ma men kama asema ba na sia ba me
So them say me kid come here crack girl, come here Kumasi girl. So yes. Ama ye panesi ye bagana. Enti ye bana mi so me na me kwa akra na be kiso be so go Kumasi. Na me so okay. E na me ko Kumasi after. Though my back Kumasi but my say na me tell ba school. Me back poly for just 2 years. Say that me came I'm not Kumasi for 2 years pe na me Kumasi. Me lifestyle na ya cry. Me be me school na me back poly. I was Kumasi for 2 years. Eti me mo back mo no mo so go Kumasi uni enko enjoy na me so okay. Ba me nia say be Kumasi no. For hini. The beginning the condom we tell me no sister. So be mommy free mommy said we be say that. What I say hini. Eti na me just feel say the beginning the cross mommy. Hey boy hini. So me is call me the tobi abonti you. So me hear me tea. Me knows me then. I did everything done by beginning ku. Yeah, that's it's too much for me. Yeah, that's yes, including Adoma mommy pa. Yeah, Adoma pa. Yes, I know. For the enemy, you. Oh, yeah. Was some apartment say was why would the mommy name about Chelsea? Hey, they said my Kumasi get to the big crab. Yeah, or any. I'm on the apartment, so there are somebody. What do you tell? What I tell me, why would I to some mommy making that so? Oh, making confess. Mefi, Nyame be o sa o ma me abran se wa. So wo hwe nkrofo masa. Ene hira about so no eti eda ase ye bre ni nti eda ase pa bekin so nka bibi kaka yeah after the me ma me so ase ma me nye se me nyo hin ba to ma me time so eda bi refo every time na adwuma pa wo chewo eti ke ni nti enti 5 minutes me so hin me so eda na me da ma me anti dia me shira me ma me da na se pa me ma na fisher pa me ma ye ni aga se ye kwa ya ti Holland ye chele ye fele Melinda o sa akoto other than Foster Christie madam for kan ana Felisa Rama me do mu nyina ase me show bia mo bia za fishapa mo amenti me ama odi bia okun za fa che me mo bia fishapa bi nyama ama ti wa ni ko ne ma nyina fishapo o hin no to no panels na fishapa nyame ma nyina wo ba ni bonya finjemu eh bola mi na Becky Kabibi. Hello. Mema obi a Merry Christmas. Me chia me mama. Me Christmas or Kurma Francho or course in Prince Anglican. Friend no asore friend Hana Moako. Sister Hana me chia or Kurma Francho. Me chia ma say auntie abna kwa ye. O Kumasi TUC. O ko downward Mercedes or de chamso. Me chia me kunu papa bi akwasi me chia bebre nyame hira. Me chia me busuafo ena me dofo paadi aye MPP Ashanti Regional Chairman Obano Nanama Debbie ya friend Mrs Victoria also a child Oba omu eye Madam Papa me chia abna e ma munyina Merry Christmas nya me nka munyina mo me nua no munyina me chia mo yes ye da wase Becky Nyame hira mo wate na mo beti yenka club members ya wo mo ewo eno no case number 2 abena pokuya ene yakuya brefi kroni friend say brother kwano wo mo ya complainants accuse kofi poku yeso so opient mi nya na hwe wono so obrode kwana no ho kwa order in court piao obetuntum ye wo Quran ye wo Bible ye wo snap bodua ena bibi fokusia opede ehi Sompa Bible o ko ya sorry BBM eno ne dia sorry hwema peja ma hunya hante peja koso na bodi eye me ma abene pokuya kura Bible sasama making no krenkwa mi nitro unyame boa me abrefi also Bible ho Quran ho snap ho abi focus ya ni bodua pede ehe konya sorry presby oh asore basum dwen kan entu o he YPG na yaf yo pejai fakosro eye me
Bodin. Kra Bible. Sasema making. No krenkwa. Me nitro. Unyame boame. Order. Iko. Ewie you want be kasa first. Blacky, kasa idea na si. Mbacha ewie idea boko. Me was school na me jam pieces. Ana be man be fam e friend puku. Be me your friend puku. Akra ugina classes. Otonso ya ode. Eh modiamo. Mbacha o fam me na me ne etena yes ye die nde ya anyam nti de otonso gina so. Pokuya esiri pieces to me fi mama ubidi wo mama wa wanyin say had esa tam na ubo ho ba family planning na me bi da ena wanyam na wachima na chire se ena odi wa ade na wo ho ayede na mam asere enkwade masoro papa si crisis timi twempana yo to aswell ba enti ya dade otosu mienu ne anyamaye ana benyamaye no ye serious o ba chomati benyamaye no na me call me ma me ho na me na net bo kwa no ma me nso flake enti me call me ma me ho na kwa ye satam no na wo fie sei satam mo 13 years na akwa wo gina ho me pa chao mo me he birthday si mra na asem bi sei no ya na me pe ne kan mo me anya birthday si my adofo bi no di wo no ma wo da ena 21st clinic for so be end of the year party mo me hwe ni nyina wasem na yenka we ye Dr. Eric Mafo 21st clinic omo ba be end of year party now see December where send off ayama Dr. Eric Mafo 23rd and 24th Saturday and Sunday 9 a.m. and a yama no fe ti adofo nyina yeto yensa frem na wenso ye lovish afrakoma Japan on also send off 23rd 24th December 9 a.m. na no so ejinemu den ai tumi se doctor blessed waboabo no passe ne mnante ne maba we obeyo omkama nti eduru ho a yesradofo nyina se omumra de biem we ye madam Mata appear neba mam se wa o America o sene ma anya 76 odina woda ti osrenya men ishiwa kwatenti ahodi wom enso edemane maame ena Ransford Amwa Junior onu su dina woda Ransford na mishira no aka o baba ako ebi wo ho enu nyina me nim ba bi efiri agona de ka kire obi edia we Stella Amwa onu so agona odina woda ketesi ka kire obi ene de beba na onu so de na ye maame Madam Rosina Asare ye maame ma Millicent o New York ono na always no happy birthday onyamisha no ma Millie ye chiawo woni ma amankwatia na amankwatia wo me awie ye chia mu nyina ye damase ante ena 13 years what me awoba you mo to aswe etima wo ye no me call me ma me ho na akra ni film ana me san ba me na na ho timi ba ye na be ma no hu se ma ba na o de 30 cedis ene afidi ye de pama de ba se woni magyan ana abeme onti be boso me nan na ho na boy bi ka so pem na me ne tenai na wo wo sata mo ofie sei sata mo na ma ba 15 no ba 15 na ma me no papa we ma cho me no na na te bo kwa na wo ma me we me ma me o lake eti na nya no ma me nete tu no na te de chese ne ye semu a wo bobra school no so wie ne classes me wie ne classes you to aswe
eti mede na abema na tie no ana boy ne ko ipoku no ko gi abema na number 61 tin ho mfiri mo boni dua obi ode machine ni ade abeja wo no yo ana same na na me se wo na mo no ntina me fa abema de ntimi sa akọ no me ne bema na antena bi wo sa akọ poku no ana me ne no koda na me sa anyam de toso mienu time nim de toso mienu lamina bi ebi pro ya ba no breme kan infian breme kan enti me ne nyam de toso mienu no me ne nyam de toso mienu no na ye me ya ho anu de rekoto animu no so wonye nti ma me na nani bere ya na oji nyinsen ti me ne tete ho ana me wo ye nti no okwa ahoche no oni adwuma kuta no ti ho ana wo ka che me se opese wo ko ye galamsey it woni ska de to aduane ne bia ye fe nti me ma ne bi na mfa nye fe no mfa nkomla ana me ma no 30 cedis me ma ne sabre na wonyam me pa cha no ma wo me ba na me ba panyi na ma ne 30 cedis nti odru ye na mbusa ne se odu no ase na ana mbusa se ska na so no so odi bi to aduane odi bi ye fe eti oba e okoye adwuma ba ne ba bosome okonya ba bosome nti oba na mba panyi no enya bosome nan anu wose obeda me ba na se na wonye memenya mo ye no okwa ho kyerem nti se wa wo me ba na se wonye adwuma obeda mba na se eti wose me bande oni di nya ne da me ba panyi na efe na ama no oni di nya ne da na no so ne wo me ne na wo okay eti edidi mu ana ba bia na yete na ne ho anu akoto fidie ba akwa na mse sika na onya nti ho anu akoto fidie ba akwa ne ne da ye ne ya da ne sunto akoto anu da be si da ne sa na onya asset na wo de be ye adwuma no enti wadi ye adwuma ni wadi ye adwuma sa tam so na ba bia na oyi o be dia fidie di fo jaba no mame fidie di ye fidie a ye de ye yi ase aha yo enti ba bia sa tam ho anu so no na o wo ye di 3 eti mo ho an wakache me se isa atam so na mfidie no start the year adwuma an wo de ko ge we kurum na wo de ko fa anu ndi ma meme ne madam fu bi ti mu mienu mu ya krafo ba chan kama meme ne madam asem we ye bedi ni 1 week sa asem we da papa maso me pa cha o peso ko Canada me pa cha yenkwa USA Australia New Zealand jama be ma na bu mu kwase ameboa sa no ye din ne nya ga ye Ghana ha kure mu 13 years wa fo bi ba ne na dawo ya wona ya ma ba ko se wona na wo sei miensa wa nya onwa de e ma no opo nsema na apochi mensam opo nsema ni dati greki make sure order Espel group opesa uko New Zealand Germany the bia kwa be fa so abeje visa new ticket and what you mad die omre kra uko jintete te se IELTS SAT TOEFL bomodian so be free 0249 000 448 and now 055 55 50067 Lawson Herbal Center. Dr. Lawson, the Virgin Doctor. Come on. Dr. Lawson, I am finished here to no adwuma. Wa binim enuro. Ono no did layman capsules ba ya. Ghana for me money and wajuju nyina da. Tumi solid na omo na so bo adwuma. Me e frɛ wonum emema. E dia ya dia ne da so. Premature ejaculation. Wo Johnson tentem. Low sperm counts and ejiji wa na wo syphilis gonorrhea candida ayamukro join this mojabroso ni nyina loss in pay emrom keo ubenya bi e wo KNG Apidank Misty Freddie Men Samenko ni nyina ubenya bi e wo keo mrom 0242 133 577 and 0248 61999 Bishop 75 say your jewelries yadigu yekom yadigu yansa bibiala enkawa space body splash makeup so niema ahihye en ne bo atufo kohwe yegusu se gidigidi obeko root on adeso wasantoa abetamo Kingsley omani mu se me pa chaw yewo emrom adehye market echi
059 858 5219 and 0554 304 135. Akwantu Eba Center. Say I am crew. Wanu mu ato. Brayo mu hawo. Obema odupa amwanu manu ya akwantu Eba mixture. Akwantu Eba care. Ensayade te syphilis, chlamydia, gonorrhea, brehaisia, ibetuno. Akwantu Eba care. Koko, opusa wani, empompo, sasabro, eni tipaye denden. Bomoden say ye will labor runabout asafo. Frey May 0241 296 622. Mame kasa. Enti baby ani ya dana ani ye de ye to otom fidie gumu no. Ho no obi ba ka kire se wo mba ba ye edan no fufuro nti yentu. Enti etu ko eda fufurum. Ti ho ne ye tena ho no me ne tena obe 3 years. Ti meme mo adamfo bi no no so wa adamfo bi nti omu kofa anyinse no no mo se no. Ana madam for ba na ka che me se me mla ana wono nso wono na adamfo be ma no nso ene ne ko nti e ho an wo se wo ko odi ka eja me. Ana ye ko ye wono wo ko ye na meme kra ne se ne me nso me ko akodwale nti meme ko ye no no wo se mache. Nti wo mie pono na ma me na. Sana gay afena na wa hunu gay we fufu hu na wona na anyem akofa na ba enti me ko sa na woche wa manwula danim ti mo ha na ya entam ho bi ba ka kire me se wo kofa oba ba edem ho no ana na me ko ye me nkase ma anko na mboam ko woni sister yi won do me ko bi a won ka bi me ko ba bo so me yensa enti di chat wo kra ye na meme kwa no wa yini no mani na aba begu abonten no wo penti dem wonam ka so ma miska na wo se mfam kwase asem so no so ana me se ne mewura dem no wa won kola sen satam na me sa anyam me ba na wono wa wone ba panyi en wasa ne wanyam ana wasa ne manyam ewurade nyankopon ma fa boy ne picture ma me ba cho ne picture no na me ebi mi wo bi nso me ba panyi ni de asi o ma me ebi du fon so o so mfa ma me ma na me so na say ti oje ko ba ye no picture bi akokura ni so mon sache ne empebi ne ehwe sa be ma na topam odin sa no wo ye sa ne ehwe ni pedua enti mba cho mi wura dem ho no mti mi wura ho no o penti dem ho ana o se me ma ansa ma chi o be penti o de penti ni be gu me so na anyam na manyamba na mpie na me bowura ho no mti bowura ho no wo piti penti no manim ni me hunu mu na ebi wura ai ana TV stand na esisu miensa na me fa abo na me de papa no enti mo ha no ma me ka kire me se me ma papa no ma de a ene si mi sika me de to dwan die no wo de beto boy na maame nti ebe wi ase no ni na no na ana me sa wo me ba wi no nti me wo no ni na nso ga bi wo hefre na adwoa de ekosu bia woni mi ni timi ko pepo so eko mi ko ja no me ye ni sei eti ma me se de be wi an se adwoa na me madam fo no na efie ba akumu a ne yete mimi so a me ba me na na ho wonu owale ni ai wonu owale ni ai mimi so a me ba me na na ho no no me de omu fie ne yetena ya ansa na yes me na na wo akontum si da me a etu abamu no me se be ma ikra frɛ me ka kyem sa me mla no ho kwa ma frege wo kuma se aka kyere no otimi firi kuma se ba bo kwa no be siesie me ne boy ne ntama lockdown mu be pem sa me se wo fa no mo ma komada woni wo ma no me ne me ma ne de wo hwe wo mu na nya hwe papa bi enti nya me ma na na me de ba na me ami mo mu no ana adwoa ne se wono ne boy ne twempena sa na me ba eti wo se me yo ba te se wono a me mla boy ne ho eme enhwa de wadamfo no madamfo a ye me nua me na me so anti na me nim se bia efie na yetimu ne anuafo sesi a me se de na asi blaki sesi a me ka se wo be ye oba no ho ade bena de be na wo chi ewen e wo bo kwa no asole sofo be na ebi be ma ne nko asole oba no komatadis eti metadis sofo kroni be shira so ai e wo bo akwa no ho bo kwa no ho wone wo masei wone mo ma me ensa na ba ko wu o mu fellow ya kwa ma ni anyi janshi kwato sa wade ne so eti ese ba wo ba e no wo ha ne sei ba me ba ye no wa je plot wa ma me ma no eti coincidence su no nsu me won kwa wale wasem tietia no oba pa wo su de wo mu sei pa cho ewe de boko wo kra de wo ba shi wachi akra ketwa hey
adi ara wo sem na e ba Ghana yi Kofi Poku fa me wa bra na me we school 2012 sa be ma kro ye yi nti 2012 me school anche na odi machines be ye adwuma to be adwuma no hu me e wo he ya pesa akokobe ye bosome frɛ ho ye frɛ kro ni sei ya pesa akokobe aha nti o fa me no one metena yen wo munyin sai bae ne dikai ti ya dum mo de mba akronim do de mba akronim de na me wo ye odi ka fa me do wo bo so achi wanya sei pacho 9 months 9 months oni sa branti en wo kwa wale ba foforo Ghana fo mumi ya jina mu ye o wadi mfieta mamu meka so wahini ni nye wadi mfieta 33 wa wo 10 boy no abradinga mumi enko power mla wai mumi enko power mla 10 minutes na mo hwehwe boy ni petama ye na me de akoma tiesi me so mo read the photo adwa no lockdown ya mu broken heart woman Sompa Nkomo sabre me ho akwaba eba power specialist eba hospital ai wo Kumasi fe yase ye ne Jasbro filling station opposite and say edi enhwani mu wo concurrent so a besi poku yase na wo fa ACP kwan na ekokwa benya no wo bisa power bus stop a obi abekyerew takrade anaji estate power specialist eba hospital hepatitis B hospital ye hwe brebomu yade eti bibia efa brebo ho no Dr. Kusiedua ya adwuma eti awie ye ba se bedi nkomo na ya bonka ye wo arefie wo so a wonte ye nkada no ene wa fa fidie so na wate ye nka na ya ka kire wo se brebomu yade no enyamere enya betesa ejipa bebre kwase abuto nia me papa bi wona prepare assembly hall na wose heba hospital bi ye screening no koye bi na makache ne se wanya brebo mu yade hepatitis B wose hwede mo kire eba afo no makon mo ho moboa o ti so fi woko akon ko pechire kura se ne emusem asem kubisem asem ahwe wona na mo sa 2 years ne kan ne to afei yadile kwa konfano tie say too late wona say woni hobi ya na are ho kajini nwachi eti brebum yade no ho enfa nanti ba bia wunya aduro menfa nko ba bia aduro na say wo try bi na ahwe ko ayaresa bia ya ka kire wo say hade wo kwa obrebum yade no ebeko eti na afi bia Dr. Kusiedua ya man best hepatitis B hospital of the year afi bia ono na eje because ono ko ape na wo brebum yade adura ebeko do dia mawa yes so ye ka say dia dance dia ba bebrebe nipa bebrebe ke say bebre aye wo ma ho a ye nia ba ma bi wo watamale abrochira baso wo kwa Canada enano o ma na busuafo e ba doctor nchen me ka na wotimu rafo say wa ma busuafo na ton say ye mfesika na meda doctors adaya wo kwa Canada watamale ana wo kwa medical say hepatitis B mo ani bi wo na ka beda wako unko na kwatina wakakuro so te ha no chance bia ba wo bi nko ana obi yi na so te se omra power specialist eba hospital no buy 3 weeks amoni nyina wakoye for lab for France abre wo Canada eti wo so won hu de wonye ne onye ni da so betimi etukwa edi eti ne ka na oja no ho no monton fameda doctors na je say akoye serious akoye arewo eti yesra wo bropom yade ha won e fan ko tiri ba bia wo de tiri bia ye twa so na bra your numbers na 0244 544 422 0244 544 422 0200 38 38 31 ohwe TV ne so a eguso 0244 38 38 31 afei ya ka fati liver brabo a adore sade brabo a sade butu so brabo a sade nko antimi nya adwuma brabo bia adore sade a ne dwuma di a wodi na ba fom na wodi pressure nyina ma kidney no na kidney ne nko aye adwuma da bia me sesa okoni kadika dem na ya man overload a biti se de suni sitie say ofa normal love so who say de suni sitie to mo say kidney no wo bre wo hisu no wo te so
Nese kidney ni so baba be sai no. Se why dade abot bobo ni mobo so be hia na so bot ni mu nyina na elusu. Enye easy so betina ho ama o kidney asai. Kidney obe onis count me transplant. Yenia baby. Na chika sai ne start ye ne. Wa pe ho asamanka. Ni ti be ka ho. Ni sisi be ka ho ne bo re hwe wo. Afom koye so nya end stage kidney failure. So we siri nyina ata ne yemu a. Dwon so be de no ojo so akọ ya ka dis dialysis na yema no eti yes robropo no ho asam de enya doctor koso adua ya pa eti se onfeye wo ya ontika saye wo ya oti ai wo wo se so hu dwa wo asa bibi na mo yamu a ebo okokose ko hebo no jara mobra power specialist herbal hospital and as a for doctor was 0200 38 38 31 0200 38 38 31 0244 544 422 0244 544 422 Frey na any yeni enkomo afe yeba aya prostate eso ene strategy enkofu bebre yi so ne se mate se mejo so bebrebe be ma aya me prostate ana ahohono ana yare aba ho nti no abawura ba bia to adro na akoto prostate adro bewu Mama, what bewu? No self medication ya JP power special. Yes, so because nipa. Yare bebre na ma otimi jonso diabetes ka ho. Jonso mi yade ka ho. Saso na prostate meti mi amu ajonso. Eti adan na wo hu sa sanchene no utu na mo ma me ehwe adokro. How. Ye ka ni say chese ya hu bi. Na papa bia no prostate andro no ma no ne so tia na eti jonso anu jonso. Say diabetes na ye. Eti yesraw. Saudi awususu posa o prostate abra na ye fa fidie mfa wo na ye hwe wo so a ye so prostate no ba bia du no ye kwa kwosho raba because untimi nwonso no me se bra ye ba mu adro du so no be paya ba tata ama wo se gina wa ya se nyina no aba ma ho be ma wonye infections gonorrhea syphilis na asefo this is the time I was at oba because say emo ni nyina enwu na bi hye ho a ye se prostatitis wo wani ma ba ba twa wo prostatitis ni ye prostate cancer. Eti Dr. Kusio Dia yasa ya dia pain ati ya dia anything. Fry was 0244 544 422 0244 544 422 0200 38 38 31 0200 38 38 31 and your WhatsApp line ubetimi do WhatsApp voice message aba 0555 79 78 78 0555 79 78 78 eno no numbers no ai de be yadwuma yo no pay pebia e benya bi wahi o lines mo fa modro ni abonti no kre ese mo ye adwuma no ye fa ma no bi abeye bi adwum e ti wo de bra frey ya doctor wallahi o de be man be deliver na se e wo kuma si ye ba bia abrochefo Mummo de asem mfre montra ho ma yade emeku yesi amama nkamasem ene yade na wokura na wo de ne dasen maami akosi adua yade gina ho adanse abusuana yasan abafie na asem no methodist sofo awo bokwan no sa na ebokro ni di papa rade asomdwe nkan sa pa mu wa befa ma wona wo wa wo sai Mama so no wa say one wo wa wo nine one we awo miensa e makolo se wa chikura wo 9 months se papa mu china ho shira wade ne so mu oba foforo dia na muni nyame kura wa ugira nanimu no woni nyame ani ni yie na sita abranti ese friend say kofi poku mu friend homeboy wa my homeboy bokwano yesu so obi antimi nyohye patapani pieto amra bewro obi amebo ye ni anwota wode no na e de mra ene ye de be yadwuma e da brada no emra be yadwuma eti prosifo kura mudi amusi epinu madwuma yemfa ma mu ekura emfa mu ho na mu pori tuto no mu kokko gina ho de na se se mu gaade ho na ye behwe oba pakasa na ye de ti ofa me na de me koye no ene no kura nim ni na me wodem na me so je kwa se mpekasa ti wana meti se obi e kontokwa ho
Timi ese me pio ese ma me mpia bonte. Ti de mu ya se wo papai enoma na o yesa anya chima na machima ka me bo odua. Timi ka chere se o ma me nko na o se da bi. Tini ma me bai. Tini ma me ase ma o ka ne se. Tu so wo kodi na chi na nim so ne o ba bia wo. Pacho tama o fa me no. Wan so de adi. Abusua e de ka ma ebe hu anim hu de nsa ban se o de be. Wo mo be hu anim no na nim se we one ne wo ho. Si woni yele. No oba abusuafo soli gina oni nua ba soli gina o se wo oba ba ko na emom o yeda woni yele. Hey! Nti odi mi ko okuro nim e na odi mi ko okuro nto kwasi ye no obi akan wo se wonde woni yele wonde ogito oni yele ne maami nso gina na chi se woni yele asem we ye be ko so wi akire kura no hey bo kwa no ne kwa wa pacho da bi watch number sin aba ye be free lawyer say see ah ne ukwa be fa so be jinjansen wutumi chese enfan crofoma maiwa enjimi chimi wo musa ba cha bo kwa no bia se wo be fle a kire na adwe ye be frɛ de nyabotre ye be nyame che abije mumfa we no ayi bomboy no to no kire baabi na ye de ye nye adwuma wafa e de wafa ofe e de no wafa hello hello homeboy ni Raja ete sai boko adwuma mo e ame adom boko ye frem ohini ni me ye adwuma Sompa TV so ame okay e ma ba wa mienu abena pokua akua brafim pa jo ni mo amen mo ba ko se woni na wo miensa ba ko se e pantafo mu a enan akora keto apeche crash na chi wo mu nyina se wetwa wo ma bo se na da wo wale wo ba foforo ada wo ma ye obone ben yo so awon ta for ono de mako duro so de akola keto ahye na chi no wo de mako duro so a edura wo de koye ade wo de hye me kwa no nyina ho da be na wo betimi aba kwa edu ya wo mo ba wi se de ata me ye adwuma kakra nti se me ye free a me pa cha ochina untumi ma because asem no sa asem ambo china ai because me ba cho nyambo china me timi ma untumi ma da bi china ye ma je adwuma bi nti na da be na wo ya efro no ai fro ai china na otwe e na wo ye woni we ya wo miensa no we ya wo nan no wo tu o mu nyina gu ho no akọ wale foforo ba cho ono so me na wo ono so ne na wo ono so ne na wo sei me no so awu menu ni ya wo mpe o ma ja sumu mo no mo nko mo ba bie madam kwanu tum homeboy hello homeboy homeboy utemenka so mo nyema o mo be boa wo abra bomu a na wanya de obeboa wo ma we miensa we nan no sumu wo no mo nkwai na wo betimi eje wo just like that sa wo ko wale omusum mo peti ade abrampa hwe we ni abusuafo ye benya meche abj fa nya meche we ni to somaye nyame gusu ade akra ne ye adwuma ewe ebri wenya no ni na me di nkomo pictures IBJ nyame che pictures ma many pictures America de ne we na dia to so ebo nyame che din ebo mpa de mi photo ni bo mpa ya adefu no epeja ye na nti de me sata de pink na ye nyumba me be kwa akoda nti no na me bo mpa ye na me fu na peja sa no se ate bibi ni ne wo pe awo so bibia doctor bia kan chen se wo pa wo e wo nyame ho no de na sembe to nyame che nim se omwa no omompa ma no ne nyame mfa ne so na no picture bi e de to so papa bi bompa ya edane white no eno yi sa picture ne to na furu so a wo bompa ne nyame che akasa se na bofo de nkra ebeba abesue no eti o me de picture ne bompa no se na na fu ne tie wo bompa ni wie ni ahwe de asi pacho ni kasa no we mama yentie na we asem asini trase o
aha enti mama ni audio ni mo audio no enti na de nyameche nyame nam ne so ye no ehu na ehwanwa ti obia woti yenka enyu akyi so how be down so amanye be down so na me yes me bebo me bo se nyameche nyankopon na ho na mefuni jaye aye tise yo enso na me no kasa anopeye e we adwuma mu adwuma ta de me se me an se blue no onza mefuni mpejaye da ho flat se de bibia nyeye no nti sana akwakusi why ye no nwanwa njidi se nyame afiri de o mane sama ndamwase nyamishwa mo ne ho adaje sa number mo fa mai nyameche number no ewe he abrampa mo hwehwe mai na wo mo a lamina bobo number no mame mo a mo pese mo nhia nyameche no 05 35 89 76 99 sisubim 0535 89 76 99 ofra ehihye wo ho no omo no beka yenua baby won kransa o chine bebo ni testimony doctor yi na wode na de nyame afa nyame cheso aye no ehu nti o chine this testimony ne so ebebre mo me pa cho homeboy no manya no munya na maame aha wo se wo de na kwaduro so ma de tia ne se tama me wo me ba panin o ye so be ya me ho ade nti o maame ma o ka che maame me se ne ho nso nti maame me mwa ne sika se maame me kopa be sia so wo de ne kwaduro so ba cho me ka ba eduro so na o ka no enka o china beto aso why me pese me hawa dwen me se champo ye brand ko pese bi phone 1 minute pe cause asem wo china be sa transmit any train bia me da se eye pa se asem we say ye ntumilika na yenka na ye be e na ekoso organ e o china e de okro se asem no enkwasiabu wo mu na so pa e bro so kese me tia se kra enye yi se emma mienu se ge we se kra wo so wa na ya ba kwa no as one order and man come me not here from pa I destroy my life there may be ka so mo sing now just why you no bibi bia just on no ni ye yon kwa no pe na wo say we my life ni American so wura me nkasa bebiri ha ye no be hia ni enu hia gani yadase na ye no be kasa abey okunnini yasantoa abi dodo say ye namusa ya de fibroids ayem kro twire brayem hawo diabetes ini no amu nyina hole in heart and sickle cell de ono beto nchia ya otano so apatrapa 02434539 and it so eba clinic and it so no say diabetes pressure stroke awo wo se oto afam bemna ekase unufu atiegu bemna so de agina ebua kwa macro na kisem fitem junction wase cropon fast ka hutu america anopa bia no nwotwekopɛ nwure no nu obehwe kama 0243 649 115 Obo Eba and Medical Research Center. End of year promotion. Oseka free consultation, free hair screening. A drone is obema 30% discount. Tumpe uya. Ede na upe 0257 472 506 ya breneko. Chebe twaso na mami nya no so wa okuduru. Na woni okuduru nsiro bia. Ekwanya ofa so a uhia ma ne mienu a wonu mukasa ye Ghana ha bebu mai wa kwase ase na so de be fa so de ma ne betraka mu ado ma begu aifo na se abesa yefo na se woduane ne wontade no etu ni motomirika ne ja so obi ntimi nyam hwe no na woni we no ntimi fa nduru aprenkanse ma fi woni ani sa oba na wo no ye ne onyonko ma wo miensa ne nan ya wo de wo agia yirim se wo na wo kwale no ayo
Eti ente na se to de. Ade be chi ochina friend ochina. Dide do de yem friend mo da wo ma. Ade fan to akono anu hye. E tan de be hu de be sie. Mom ye me stay a line into 0554931931 0548931931. Na hello. Hello. Good afternoon, Mama. Afternoon, di baby akase free. Okay, me akase free bo. Pa che frau say. Ya me Kennedy. O kase free. E bo. Yenti o. Ma me nyame ma mo kwani ho tene. Ye ma me ama jataba wa yo wanted wa Ghana. Yo. Ya ma nyame kase. Ma me adam se me fera me kase se oba. Se wona be mati. Hwese obekoro be ma be ama me ma afro mama. Wa ya kase duru so na nya duru. Yem ko di se. So oba be ma no ti. Be 2 years 3 years. Na nya omo ade atwe mo fere ho. Tietia. Won pew. Hello, where your papa facha your brain? Hello. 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 Good evening, baby. I can say free. Me pacho make a sex free as a ma so me de fear boy ma. Yentio. Na puya dia do. Oh, mommy meant you who casawa yet you. Oh, me pacho. The bear na nyame boy na wa ma e benada. Ye nyina ye beka ho. Afa ye bronya ne me nyina na ifo na so. Eni e be kwa akodi bronya na. Ye dasi. Hello. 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 Good afternoon. Afternoon, baby. I can say free. I mean, I can free at Asako from my mansion. Your family, Abulai. Yenti Abulai. I mean, I read the money Juma. So for me, I read them at Yatum. Very much silly. So I home boy, you say, I house boy, you. You talk at the Trabuano, a 1 year son, wounded Huni, the net idea. And the money then I just said, you didn't mean, but a party too. Yademla ebe wura mo na say yes you say anagana no mlawa onye ne mekono biaba. Hello. Good afternoon. Afternoon din baby akase free. Also for mami we dia mabremu anaconda nie. Yete wo ka che enkwe. Ah so mami na mo ho te say. Ya hu ye o. Abrantia na ono wa na agin say obu mu akwase no won hwe na brabo yi o. Wa wo nkola 10 mra wo 32 years. Na ukwa kwawari oba foforo. Omra no omuni onu ntina se na mo kan yi nyasa wedding ne ye de ebro nyantade nyina baba ho mo ne nyame nyejuma ye dase. Hello. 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 Udini papa ma ya joso na what to say me hoye ya friend anti me kaze for offense yentio me kaze for offense sa ko se buna jama ri di buma no so wa ji ya ho betire wa sashi so pa me ya botre ni de onu ndi mo je wonu so pa ko mo je na wonu mo se so mi dimi wonu do on pass ma e tira omra mo na mo so dam no kan boko na ni 2 years mo medu na yo papa hey hello udini baby akase free pelo duro me kasa free abo aso yenti wajadru akwa be ma na de o se ke kire ne to ni kine ti ma be ke te o o te so be so o ni pa 10 e se ba ka so ba ko alfa fro hey o vi pa o yeah that's and fine last caller hello udini baby akase free hello line so she say when yakwenya hello good afternoon. Afternoon din baby akase free You did the abrasa to am kase free aksemoda yenti o na ma ye money adwuma hello mami yeti o kasa why ebisuafo na ma ye money adwuma wa na obedi sa ma we mi enu asa mama o enti yeso wa kama wo na mi sure ni adwuma wo da for so so mu tia pa maji wo so
Edomasi last caller. Hello. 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 When I chat to Odini baby akasefi. Hello. Yate on kakasa. I am Peter McPherson. Yo yanko. Americans that my name, Master Bobo, my own, Lunia Bar, when he said any other day. So, but no one name, who be no means. Now we tell me that we remark my competition. Alpha or some of them. We are not saying your money. Into no one, I said, yes, Yako translation done. Wakana. Yeah, dear, see, Yamia do much in a first case. Na ya kwako fellow your pon. Na ya je. Dear Sase and Namo says ye true. Nene brother said a ben na watching. Yen you shia Sompa Nkomo se, board the quano ho se banche quanoa. Yen you shia. Ya de be see. Watching a better na semono so. Your friend or hini, sorry.